Kuné émmílo séko dolímanai, édémpé ngosin kuné maipé dolídak, odokké sidé kangkítok ngok ajondé bomtakai beta buluk school so, émpé tela dudak domanpé émna, odokké sidé kangkítok ngok ajondé kangkanopé lotpula dung, pé beta bulum sin class sé solila dung, beta bulukké, bulukké class dé hekbom mílo ngolu doyébong émna karno dung, odokké ngok ajondé kangkanopé así kírém lotpunggélam, hémpé karpotonam lígampé karamto, odokké así kírém ngolu ako kinmala direct lotkégéla asík dokkémpak lalen dogoi, ako bulu asík dém upor prothom pé lotpagélam, odokké édémpé lalen pémílo, aipé lalen podak, odokké ngolu su tinta dém ngégampé karamai yébong, time ém sin besi lagimang. Odokké sidé kangkítoka, sémpé ammo kídé sin arangípé dupakdak, ammo kídémpak lalen pé lagimang. Kangkítok technique sé aipé aidak, odokké kuném dola séko séko aipé médan, appíngé comment do janailang, odokké ngolu tu sémpé nétanié gíkum gípango sugel dopapémílo aipé dolídak, odokké atar logumang kunémai, appíngé gíkum gípa sugela dopamílo aipé dopodak, odokké sidé appíngé finally dokan kabong, kangkítoka, sidé appíngé dopé émna ready tak dubong, ngosin dopé émna, ngokom sin latubong, odokké singkin sé aipé dopodak émdak dokal kapopé dei.